Mae'n deimlad surreal I raddio heddiw. Mae o bach yn chwerwfelus I ddweud gwir. Mae'r 3 mlynedd dwytha wedi fflio, ond dwi yn edrych ymlaen rwan I mynd at y cam nesaf a rhoi'r sgiliau dwi wedi ddysgu yma Mangor a rhoi nhw ar waith. Nes I ddewis dod I Fangor achos I fod yn le cartrefol iawn. Dwi'n mond yn byw ryw 20 munud I ffwrdd, felly o'n I yn gyfarwydd efo'r ddinas cyn hynny, ond mae bod yma fel myfyriwr yn brofiad hollol wahanol. Bod o'n ddinas fach, mae yna lot I wneud yma. Yr hyn eisiau fwynhau fwyaf am y cwrs oedd yr ystod eang o Fadilon yn cael ei astudio. Un modiwl gorfodol sydd yn yr ail ar trydydd flwyddyn a mae'r gweddill gwbl fyny I chi. Felly, enghraifft nes I ddewis pethau creadigol fel sgriptio a thrwy hynny ges i'r ail yn y fedal ddrama yn 2017. A mae hyn yn un o'i chafbwyntiau yng nghyfnod I yma yn Brifysgol Bangor. Yn ystod yn cyfnod I yn y Brifysgol, dwi wedi bod yn arweinydd cyfoed, so croesawu myfyrwyr fengach a'i gwneud nhw deimlo'n gartrefol, oedd hynny'n brofiad neis. Hefyd, dwi wedi cyfrannu'n gyson at bapur newydd Cymraeg y Brifysgol sef y Llef, trwy ysgrifennu adolygiadau, deunydd creadigol a hefyd rhoi y cofnodion blog dwi'n sgwennu I fewn i'r bapur newydd. Dwi'n rhedeg y blog Iechyd Meddwl ers 2 flynedd rwan yn trafod y rhwystrau dwi wedi dod ar draws yn delio efo gorbryder ac iselder a dwi'n ei ddefnyddio fo I helpu pobl sydd yn mynd trwy'r un peth a fi neu sydd eisiau dysgu mwy am y mater a dwi'n gobeithio bod fi'n gwneud hynny. Nes I ddechrau jyst yn sgwennu blogs, ond yn ddiweddar dwi wedi dechrau creu vlogs. Mae hynny'n rhywbeth I drio gwella'n hyder I os na dim byd arall. A dwi'n gwneud o rhyfatrwydd fy nghartre I fi hun. Dwi'n unigolyn sy'n agored iawn am fy problemau dwi wedi gael fo iechyd meddwl a dwi wedi delio efo gorbryder ers sawl blwyddyn. So o'n i'n bryderus iawn cyn dod I Fangor sut sy'n gallu ymdopi. Dros y 2 flynedd dwytha dwi wedi cael fy asesu drwy draethodau yn lle asesiadau llafar. Ond dwi'n hapus iawn I ddeud, yn y flwyddyn dwytha yma dwi wedi gallu cael yr hyder diolch i'r gefnogaeth, yr adran a'n ffrindiau I allu cwblhau eu tasgau llafar. Mae'r Brifysgol wedi bod yn gefnogol iawn I ddweud gwir. Mae'r adran Gymraeg lle dwi wedi astudio wedi bod mor gefnogol. Unrhyw adeg dwi efo problem un bersonol neu'n academaidd, maen nhw wastad bod yn barod I helpu fi a mae'r drws wastad wedi bod ar agor a dwi'n hynod ddiolchgar am hynny. Fy nghynlluniau ar gyfer y dyfodol ydy unai mynd ymlaen I astudio gradd meistr neu chwilio am swydd dwi'n meddwl sydd efo Cymraeg yn ganolbwynt iddo fo.